lamsago tipri korang naik tonai kapung takute bukcongno nornukui man khana tipra sarok bobagrani kokpinan bagai kami amcai duski hodrai sorry hatai kusuk tu nini hodrai thai eba hodrai rung khola wop tabuk phai sokpai kya lama hem boto khlaioi nogo borok bubagrani kokpit nani piroi no phai kya tabuk phungni ata tamani jorani tabuk prai duita arita hai ongoi tongkha hayang nogoi man khana norok botol nogo hablai mani sorry naik thaka tabok norok nogoi man khana ang oroni borok nije bobagrani warriors eba bobagrana hamjak nai eba kokpit nai borok bai ni TWF ni central ni je baram genang juk sini bai usarani eba ani madam bobai kisa kok salinai borom ganang bai usana haina hai TV khorang habanok go lamsogo je norok je nongni je nahat nong je bobagrani je tamangga nok je kata tipulani awani phane songmari no tiye je kokpit mani abo ni kisa kok khulubai saikna de glopro hambai sini media nabo jeng tini dur sini seng miawo jeng saut hotrai yok lagi te tini hingga jeng hotrai bisiwo hatai kusong simi jeng tawo hotrai school reng nokla paisa palaja kai jeng tini dur klalai mani bisingo chini tini sing respon blai kaham kan oman kha jeng nogo thangmani bisingo hingga jeng tini je sini bubagrani dagi mongbai sini Greta Thunberg ni bagai jeng bubagra bai je sajang mani nogo thangai chini tiprasa mo thangjang mani no chini je jeng asok batur bosor jeng thangjakai tongmani omni yakni jeng bahai ka yok sawai manai bahai ka yok manai amorong no tui no jeng tini awai mong khlai tongo ngai o awai mong bising tei jeng jotone nogo hamani jeng tini blake respond kaham no manai tongo ngai jeng hanya sini bidan sabawa jeng kaham nang ngana hanai sini bakawa stongo ngai jeng asok bosor jeng satok jak phaimani sini bubagrani bising tei no jeng mathang jaga na hanai bakawa asa tong belai hambai te no baisa sini TWF ni tangkrajuk ani madam usarani no ayang nukui man khana tabo normal yang sela bakrak ma bobagrana hamjago je kok samani acha kisi jabo bai sok kok salainai lamsogo TV korang haban nokni khasing tei na yong no kisa joraman man bagai anung romna na ya ang romi tongo anin simung kisa regari ani simung kai ta guri phaika bes ang bar khai bakha khula mela hake de guri liya hin khakai tomani sampurno ngai hang je khakamani chika ke hani bobagara bo jonmona mani chalka bo bhai bono bhai pona babu akong sai tonglam bo mukhang sugdi ang tongu nungke mane bobagrana hamjak sogya do hai buskang role bom haidni kharo wan sumo Isor charokai bono painai kerui bola bubagrani de hai buskang kebeng masi wasi no dino khane bobagra chin pai thak tabo nugya kho produk kisut manikor department ro bu su sang ne murti se tongo ang sababu raja ni bokto de bokto ya murti tongu le proman le tak jak abole sabo tak
Simborok tago, bosi, kepal haya. Tak bayar kau sana si tuis palo. Oh boleh Utang nada. bo bubagrani te mangkong apa? Mo, bir bikram. Bikram nih. Oh bisi busung kau orang je asok dijak mana? Tak naik tuis baik ke. Haba somone kering ke. Hai murti simi ang. Puji tong ta, bukhabai. Selain hamba ini bu mungkin? Bimar to sadon. Bu kami Hodra. hamba. Agi to gorjun mura. Anak kisah mah, Linda.